Alo, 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 alo. Kel vídiu li ta bai pa nos. Kel vídiu ta bai pa bo. I bo ki ta fika bu ta spreta vida di kel otu ku linguadu. I bo ka ten nada, bu ka, bu ka ten un rau paia pa nu papia li bo na bo tanbe. I bo ki ta fika bu ta preokupa ku vida di kel otu. Abo tanbe si nu preokupa ku bu vida tanbe. I bo ki sa ta pensa ma bo é midjor ki mi. Ami si mi N atxa tanbe ma mi é midjor ki bo. Nos, nos tudu ki sta na mundu, nos tudu nos é igual. Nos tudu nos é igual. Ka bu atxa ma nos é per, ningen na mundu é ka perfeitu, mosinhu. Jezus Kristu ki é Jezus Kristu, peka imajina nos ser umanu. Abo ta manxe, bu ta, bu ta rakatxa, bu ta papia mal di algen, bu ta panha txon, bu ta pui, bo ta manxe, bu ta baza bu maridu kornu, bu ta manxe, bu ta baza bu mudjer kornu, i go bu ta oia kornu ki mi ki pui. Mosinhu, fala-m un kusa, kusa mas sabi ki ten na mundu, no no preokupa ku nos kabesa. Otu algen ta fika na internet, internet munta algen ka ta ka ta ta panha internet pa ke? Pa nu papia na vida kunpanheru, pa nu oia kunpanheru ta txora, pa nu oia negatividadi di kel otu. Ma nos tudu nu ta fase eradu, mosi. Nos tudu nu ten nos parti negativu, nos tudu nu ten nos parti ki ka bali nada. Mas N gosta N rapara un kusa, mosi, kel algen ku ta oia mas ta fronta algen a ki fase kusa negativu, algen kel algen ku ta oia mas ta linguara na algen a ki ia fase un kusa, pamodi nos tudu nu ta da topada, mosi. Eru é umanu. Kel algen ku ta mas ta partilha, kel ku mas ta papia, mas ta koba, kel algen ki é mas ka bali nada. Bo ta intende? Pamodi nos tudu na mundu, no nu ben mundu, no ben pa nu bai. No ka ben pa nu fika nau, ma no ta no ta fasi, no ta fasi sima ki nos é no ki ta manda na mundu. Pamodi no anos no ten gana pa no oia, pa no oia un algen ta fasi un kusa eradu, pa no linguada, pa no pai, pa no manda pa utru algen. Ma si no oia algen ta ta fasi bon trabadju ku bon nogosiu, o ta kanta sabi, kel-la nu ka ta partilha pa nu manda pa algen. Bu ta oia mosinhu, N oia tudu algen ten pasadu ruin. Tudu algen ten si si Deus kumesa ta fla ta mostra tudu maldadi ki no ta fasi kunpanheru, Deus kumesa ta mostra tudu kel putaria ku bandidesa ki nu ta fasi, mosinhu, parse ma algen tudu ta bai kamaliota. Ami N pode bai, ma bo ta pasa-m na kaminhu. Si kumesa tudu kusa, kes putaria ki mudjeris ta fase, ki ta baza omi kornu mo kabalu, kes ta kondena, kes ta linguara, pamodi algen ki menti é sima ke ki menti bo bu ka pegadu, pamodi bu atxa ma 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 Deus ka ten. Gosi tudu kusa nu ta paga, gosi limenta tudu kusa, é lime ki nu ta fase, lime ki nu ta paga. Imajina un kusa, bo bu ta bo bu ten gana oja i ta si mudjer ta pui kornu. I bo go, abo é mudjer, wata mas bu ta pui kornu tudu santu dia, bu ta djobi di sel. I bo, di bo é ka kapiton ku te tanbe, sima di sel tanbe ki atra si pamodi kontador ka ten. Mosinhu, dia ta txiga, dia ta txiga. Verdadi pa fla, N ta fla, N ta torna fla.